Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala aidan, inna lil muttaqina mafaza. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Jalaluddin Mahalli Syamsul Arifin. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji Ainul Yaqin, ajunan sè molja Kiai Haji Munawat, ajunan Kiai Haji Hafid, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora. Manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna katerbatesan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa, pemangku Desa Monce' Bârâ' hadir di tengah-tengah kita, ghi ka'dinto Abah Haji Lutfi. Pemangku Dhisa Monce' Tengnga, ghi ka'dinto Haji Abu Yazid. Tor jhughân pemangku Dhisa Monce' Tèmor, ghi ka'dinto Abah Haji Ruji dan seluruh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Secara khusus sahibul manzil, sahibud dakwah, ghi ka'dinto Bapak Abdul Latif kalabân Bapak Ramzi, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara Al-Ihtifal bi Maulidin Nabi, sè èghândhèng kalabân acara haul dâri sadhâjâ bângaseppo, sadhâjâ kalowarga sè ampon sèdhâ. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. Kalabân kasokanna Allah, è sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at dâ' ajunan Allah. Samoghâ'â parpangghiyân kadhi ka'dinto nonton bân ngèbâ'â kaulâ ajunan pagghuna apangghi, pagghuna apolong, bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir areng-sarengnga apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Sadhâjâ sè hadir samoghâ'â èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ sareng ajunan ngarep mandhâr padâ'â ollèya syafa'ah, ollèya partolongan èghibâ'â bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ, ompama kaulâ bân ajunan ètakdir maso' naraka. Sehingga umpama dhâri kalakowan maksiat, dhâri kalakowan dhusa sè èkalako bi' kaulâ ajunan, pas kaulâ bân ajunan èsabâ'â dâ' narakana Allah, mandhâr bi' Ghustè Kanjeng Nabi èbhâkta'a, èangkèsa, sehingga kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' dhâddhi orèng sè maso' bân nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Mangkana du'ana nèka kan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." È dhunnya mènta bhâghus, è akhèrat bhâghus. Sè èmaksod bhâghus nèka maso' sowarghâ. Bânnè coma bhâghus, tapè "Wa qina adzabannar." Ya Allah, raksa'aghi dhâri naraka. Apa-napa sabâb? Karna orèng sè bhâghus è akhèrat ka'dinto bisa tergambarkan ghi' nyeddhing ka naraka. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan bânnè coma mènta bhâghus malolo, bânnè coma mènta sowarghâ malolo, tapè nyo'on mandhâr ta' nyeddhinga naraka. Kaulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân, hadirin, karna mon dâpa' dhâ' kèng abahas sowarghâ, ajunan nè pastè maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Jhâ' panjhennengngan abhâjâng, panjhennengngan ngajhi, panjhennengngan apasa, panjhennengngan iman, lakona bhâghus, ka'dinto ampon cokop èghibâ maso' sowarghâ. Dhâddhi, mon abahas sowarghâ, pastè sowarghâ sampèyan. Kèng èporpor ghâllu. Èkombâ, èkorsep ghâllu. Mangkana kaulâ bân ajunan bânnè coma terro hasanah, bânnè coma terro sowarghâ, tapè terro ta' nyeddhing dâ' ka naraka, mandhâr salameddhâ. Amin. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè salamet. Amin. Lalu bagaimana selamat itu menurut Al-Qur'an? Allah Subhanahu wa Ta'ala di juz terakhir nèka adhâbu, "Inna lil muttaqina mafaza." Budiyân ketika manossa èpapolong, èpakompol è tempat sè anyama mahsyar, maka dari semua kelompok yang ada itu hanya satu golongan yang akan selamat. Pasèra? "Lil muttaqina mafaza." Kaontongan bân kabhâjhrâ'ân nèka coma èkollè bân èkaandi' orèng sè tako' dâ' ka Allah. Napa sè èkoca' tako' nèka? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahih. Sadhâjâ parèntana Allah èkalako, sadhâjâ laranganna nèka èjhâuwin. Nèka nyamana tako' ka Allah. Dhâddhi, tako' ka Allah nèka ta' padâ bân tako' ka olar. Orèng mon tako' ka olar nèka buru, sementara tako' ka Allah ka'dinto masemma'. Nèka sè èmaksod at-taqwa, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Budiyân sè bhâkal salamet nèka orèng sè coma tako' ka Allah. Mangkana pas bâdâ carèta, è akhèrat nèka budiyân, orèng nèka mon bâgiyân sè abinè sèttong nèka ca'èpon maso' naraka kabbhi. Carèta. Iyâ, cè' la kèng carèta. Mon sè abinè duwâ', maso' sowarghâ. Hangen-kangen bhâi, Ka'. Bângkè, jhâ' rèngan ètanya'aghi bi' malaèkat. "Kakè ma' abinè sèttong?" "Jhâ' rèngan ghulâ tako' ka binè sè towa." Wah, sementara orèng sè salamet nèka sè tako' ka Allah, nèka tako' ka binèna. "Kakè abinè bârâmpa?" "Duwâ'." "Ma' duwâ', Bin?" "Jhâ' ghulâ lo' tako' ka binè ghulâ, ghulâ karo tako' ka Allah." "Ong sowarghâ, è, ko'." Makèr-pèkkèr sossa, haram makè ghulâ maso' naraka mon carèta nèka bhender. Apa jhâ' makè ghulâ bâdâ sèttong, Bu. Mangkana kanto nèka ghi' nyarè, yâ. Nyarè ngareng-sareng, Kèyaè. Kèyaè acarèta, ghulâ mangkèn kadhibi' ta' andi' binè, Kèyaè, ka. Ghulâ, amè ta' nyarè, Kèyaè. Tè ghi' ta' nemmo sè kennèng ghibâ ka roma jâ, pon. Ghi' nyarè sè kennèng ghibâ molè. Bâdâ sè bisa èghibâ molè, Bu? Bârâmpa nomer HP-na bâgiyâ kèyaè, man? Bâdâ bânnya' kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, orèng-orèng sè bhâkal salamet ka'dinto hanya orang yang mempunyai predikat takwa. Semua di lain takwa itu tidak akan selamat. Di juz 30 dinyatakan, "Inna lil muttaqina mafaza." Sè salamet nèka orèng sè tako' dâ' ka Allah. Nèka juz 30. È juz 1, tandhâna takwa nèka ampon èkabâlâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Allah bercerita? Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Ini ro bunte' operator. Dzalikal kitabu la raiba fih. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradih. Allah sè onèng ka maksodda ayat Alif Lam Mim. Adâ' orèng onèng, hadirin. Adâ' orèng, adâ' ulama mengiskal. Bânnè iskal. Aslina menjelaskan. Sè iskal nèka orèng-orèng sè bânnè Islam. Cè'èpon Al-Qur'an nèka kètab petunjuk. Qur'an nèka kan petunjuk. Hudal linnas wa bayyinatin. Qur'an nèka petunjuk wa bayyinat, bân kètab sè aberri' penjelasan. Tapè justru adâ' langsung Alif Lam Mim. Artèna, adâ' orèng tao karo Allah sè tao. Cè'èpon Qur'an kètab petunjuk, èssèna mè' pas bâdâ kalimat sè orèng tadâ' tao, kecuali Allah sè tao. Petunjuk nama bâdâ petunjuk orèng ta' tao? Ma' bâdâ petunjuk, sè aberri' petunjuk ta' èngartè orèng. Padâ bân orèng entar ka compo', sè ra abhântar ka compo', posang, Bu. Sè toman ka compo' ghu ta' pastè posang. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Ma' posang sampèyan, La?" "Ngoro' Google Map, Kè." Yâ, jhâ' Google Map bhâreng lo' toman ka compo'. Ka compo' nè napa-napa polè orèng, Google Map rè posang ka roma ghulâ. Dâlem saro, Bu. Ghulâ kèng polana bâdâ bengkona, jhâ' adâ' bengkona ta' molè ka roma, Bu. Molè kon sampèyan. La Qur'an nèka kètab petunjuk, èssèna ma' Alif Lam Mim. Cè'èpon Qur'an nèka petunjuk, masa' èssèna Yasin, Toha, Alif Lam Ra, bâdâ sè maca olar èko. Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. Lah, katanya kitab petunjuk. Mon kitab petunjuk, kodhu aberri' pemahaman ka orèng. Nèka èssèna ta' paham. Bahkan adâ' orèng tao, justru sè tao karo Allah. Ma' saka'dinto. Sareng ulama-ulama ahli ulumul Qur'an èjellassaghi, ka'dinto nunju'aghi i'jazul Qur'an, kahebatna Qur'an neng nèka nunju'aghi kaulâ bân sampèyan papènterrè. Kaulâ bân sampèyan sè ngako apal hadis, sè ngako dhâbuna ulama tokang kabbhi, ternyata tello huruf alif lam mim saos kaulâ bân sampèyan ta' onèng ka ma'nana. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka apes. Sater-pènterra manossa pèlak, komputer hebat, HP hebat. Alif lam mim ta' tao. Meskipun banyak nanti yang menafsirkan seperti Toha, oh, Toha nèka nyamana Nabi Muhammad. Yasin nyamana Nabi Muhammad. Mangkana, salatullah, salamullah, ala Salatullah, salamullah, ala. Ada yang menyatakan Toha Yasin nèka asmana Nabi Muhammad. Bâdâ sè nafsir sanèka. Tapè pagghun neng tafsir, Toha, Allahu a'lamu bi muradih. Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bi muradih. Ma' ta' dipaham. Nèka nunju'aghi kaulâ bân sampèyan apes. Sabâ' hebatta manossa. Ternyata kaulâ bân sampèyan, katello huruf nèka kaulâ bân sampèyan ta' onèng, sè onèng coma Allah Subhanahu. Mangkana manossa nèka ta' bisa sombong, dâ' remma sè sombongnga. Jhâ' Al-Qur'an Al-Baqarah diawali alif lam mim, ka artèna alif lam mim nè adâ' rèng onèng, hadirin. Jelas, jelas. Mangkana Qur'an nèka kan i'jaz. Qur'an nèka kan maapes ka rèng laèn. Ma' bisa maapes. Karna Qur'an nèka, hadirin, ngaghungè andi' parkara sè parkara nèka ta' bisa ètendhâ bi' bâcaan-bâcaan laèn. Sala sèttongnga, alif lam mim saos. Adâ' orèng sè onèng napa artèna nèka. Terros, ponapa polè i'jazul Qur'an? Èbâca èlang-ulang ta' tobuk. Sè laèn èbâca tobuk. Sampèyan mon nemmo berita, apa bâca? Telah terjadi kebakaran di rumah sakit. Tiga dokter mati terbakar dan tiga mayat melarikan diri. Ya, umpama conto, Bu. Coba pas bâca bi' sampèyan lèma kalè. Ghu ta' mokèk sampèyan. Yasin èli-bâli, "Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim." Sajân èli-bâli rassana sajân saè. Salaèn Qur'an, adâ' bâcaan sanèka. Jelas? Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bi muradih. Dzalikal kitabu la raiba fih. Itulah Al-Qur'an yang tidak ada keraguan. Sè Qur'an ka'dinto tadâ' kamangmangan polè dâri Allah. Apa-napa sabâb? Bânnya' buktè sè nunju'aghi bahwa Qur'an nèka pastè dâri Allah. Sè partama, Nabi Muhammad itu adalah Nabiyil Ummi. Nabi Muhammad nèka nabbhi sè bi' Allah èpadhâddhi nabbhi sè ta' bisa maca bân ta' bisa nolès. Hadirin, Nabi Muhammad ta' onèng maos bân ta' onèng nolès, nèka bânnè kakorangan, nèka justru kalebbiyân ca'èpon ulama. Karna mon Nabi Muhammad onèng maos bân bisa nolès, maka dimungkinkan Al-Qur'an nèka ghâbâyna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Nabi Muhammad sè narèma Al-Qur'an, maca ta' onèng, nolès ta' onèng. Ma' dâgghâ tokang 30 juz. Karna Qur'an nèka bânnè dâri Nabi Muhammad, tapè Al-Qur'an ka'dinto dâri ajunan Ghustè. Nèka buktè jhâ' Qur'an nèka tidak ada keraguan. Sè nomer dua, Qur'an 30 juz nèka tidak ada isi yang ta'arud, adâ' sè bertentangan, hadirin. Pagghun bisa dijami'kan meskipun secara zahir nèka ta' padâ. Tidak ada satu kesalahan pun. Sementara kitab-kitab lain selain Al-Qur'an, bânnya' kasala'anna, Ka'. Ta' nyebbhut tako' èokom ghulâ. Qur'an, sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa neliti kasala'an Qur'an. Bân Qur'an nèka sampè' mangkèn tadâ' sè bisa ngobâ, karna lakar Allah jhânjhi, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Allah sè matoron Al-Qur'an nèka, bân Allah sè ajâgâ Qur'an. Dengan cara apa Allah menjaga Al-Qur'an? Kalabân bânnya' orèng sè apal Al-Qur'an. Mangkana sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa ngobâ Al-Qur'an nèka. Jangankan sampèyan sampè' ngobâ sèttong kalimat, sèttong huruf èbuwâng saos, nèka èbângghi. Ta' bisa sampè' mangkèn. Ta' parcajâ? Oddhiyaghi, mon terro èokoma sampèyan. Lah, "Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin." Sè Al-Qur'an ka'dinto dhâddhi petunjuk dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ada tafsirul ayah bil ayah. Kalau dalam ulumul Qur'an, ayat ka'dinto ètafsèrè kalabân ayat laèn. Allah adhâbu Qur'an nèka petunjuk dâ' ka orèng sè tako' ka Allah. Sèra orèng sè tako'? È budina, Pa', bi' Allah jellassaghi, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Pasèra orèng sè èkoca' tako' ka Allah? Ngen-kangen nèka. Allah nyebbhuttaghi bâdâ lèma' tandhâ. Mon lèma' nèka sampèyan andi', mon lèma' nèka sampèyan aghâdhuwin, berarti sampèyan ka'dinto tamaso' orèng sè tako' sè èjhâmin neng juz 30, "Inna lil muttaqina mafaza." Kèng mon kaulâ bân ajunan sè lèma' nèka ta' andi', tè-ngatè. Torè kaulâ bân sampèyan pon ghi' bâdâ kasempatan long-molong. Karna mon sala sèttong sè lèma' nèka tadâ', èkobâtèrè kaulâ bân ajunan ta' tamaso' orèng sè tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Ponapa sè lèma'? Yang pertama, "Alladzina yu'minuna bil ghaib." Orèng sè parcajâ dâ' ka parkara ghaib. Mon ta' ghaib parcajâ, ta' hebat. Kholil Yasin kalambhiyân potè, paddhâng. Èngghi, mon paddhâng bil hawas kalabân tèngal, nèka nyamana bânnè iman. Iman nèka kodhu bhârâng sè ta' paddhâng. Parcajâ jhâ' è alam kobhur bâdâ Mungkar Nakir? Parcajâ ta' parcajâ? Bilâ sè atemmo sampèyan? Enjâ' lo' toman atemmo, kèng parcajâ. Ma' parcajâ? Mungkar Nakir nèka èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan lo' toman tapangghi bân Mungkar Nakir. Kèng parcajâ jhâ' bâdâ. Orèng sè parcajâ dâ' ka bhârâng sè lo' paddhâng, ka'dinto asmana iman. Nèka sè èkoca' iman, parcajâna atè. Sè èkaparcajâ nèka bhârâng sè ta' paddhâng, hadirin. Dhâddhi Mungkar Nakir. Adâ' orèng ngonèng sampè' mangkèn nga' napa Mungkar Nakir nèka. Mungkar Nakir nèka èdhâbuwâghi bi' ulama nèka asma kalompo', bânnè nyamana malaèkat sèttong. Dhâddhi Mungkar Nakir nèka padâ bân polisi TNI kassa. Dhâddhi bânnè coma duwâ'. Mangkana maghi orèng moncè' nèka pas saarè matè kapètto, sampèyan jhâ' kobâtèr, èpagubân lessona malaèkat ngallè-ngallè, enjâ' lo' lèngan. Andi' Mungkar Nakir tong-ngèdhâng rowa. Lha padâ bân Raqib Atid. Raqib Atid nèka bâdâ, ghulâ andi', sampèyan andi'. Dhâddhi nyama kalompo'. Bânnè malaèkat nèng duwâ' nèka padâ bi' polisi. Polisi nèka bânnya', hadirin. Èngghi. Polisi nèka bânnya'. Bâdâ polisi tèdung, bâdâ. Bânnè, maksodda nyama polisi nèka nama kalompo'. Ghulâ toman apidato è Lapas Bangkalan. Sè ngonjhâng nèka polisi. Bi' ghulâ èsaporaè ka polisi, jhâ' rèngan bânnya' jhâ' ghulâ. Dan mohon maaf, Bapak polisi, kebetulan saya dari kecil itu kurang suka sama polisi. Saporana bhâi, ghulâ molaè kènè' lo' senneng ka polisi. Ghulâ sè senneng ka polwan. La mareddheng polisina para' napoka ka ghulâ. Ya, mon ghulâ lebur ka polisi, berarti ghulâ kan andi' kalainan berarti. Apa jhâ' ghulâ normal, mon ka polisi ta' endâ', kèng mon polwan pola bâdâ, mayu. Ètangkep ghulâ ghellem kor ghibâ ka kamar. Pola mènta tangkep kèya, kèya sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, malaèkat Mungkar Nakir nèka bâdâ budhân è alam kobhur, hadirin. È alam kobhur nèka dâ' remma, nèka ulama bhidhâ pendapat sampè' mangkèn. Bâdâ sè adhâbu è alam kobhurân. Bâdâ sè adhâbu bânnè è alam kobhurân, tapè è alam kobhur atau alam barzakh. Dhâddhi, kobhurân bân alam kobhur nèka ta' padâ. Mungkar Nakir itu ada di mana? Bâdâ sè adhâbuwâghi è alam barzakh. Dhâddhi, bânnè è alam kobhur. Mungkar Nakir nèka mon bâdâ è alam kobhur, ghâmpang. Ma'lè ta' èparèksanè, jhâ' tobu, ma'lè. Mon malaèkat Mungkar Nakir nèka è alam kobhur, dâ' remma orèng sè matè takellem. Pas dâ' remma orèng sè matè taobbhâr. Mangkana, bâdâ sè adhâbu, Mungkar Nakir ka'dinto è alam barzakh. È ka'dimma alam barzakh? Lha, nèka maghi ghulâ ta' tao kèya, Bu. Yâ, jhâ' lo' toman dâpa'. Kèng mandhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Makè sè hadir nèka mandhâr ghi' samporna odi', ta' ènggi? Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan mon ta' dâgghâ amalla samporna mandhâr ghi' ta' sèdhâ. Mon ta' kalabân asango iman Islam mandhâr ta' sèdhâ. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân adhingghâl na' poto-na' poto ampon kowat. Kowat imanna, kowat aghâmana, kowat èlmona, kowat ekonomina. Mangkana ca'èpon Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Takutlah kalian ketika meninggalkan anak-anak kalian dalam keadaan lemah, baik lemah keimanan, baik lemah keilmuan, baik lemah ketakwaan, atau lemah masalah ekonomi. Mangkana ghulâ bân ajunan, siapaghi bâgi mangkèn, karna penerus perjuangan ka'dinto na' poto kaulâ bân ajunan. Ajhârin aghâma, sabâ' ka pondhuk pesantren, sabâ' ka kèyaè. Masalah èpangajhi pagghun ta' bhâghus, pasra'aghi ka Allah. Allahumma inni qad ballaghtu. Ghulâ ampon madâpa', Pangèran, kèng teppa' ka sè ta' dâpor. Èngghi padâ remma, ajhâ' ghulâ bân sampèyan ta' ro'-noro'. Sè pentèng la pabhâghus, Bu. Èngghi napa èngghi? Sè pentèng ghulâ bân sampèyan la usaha. Masalah usaha ana' pagghun ta' saè, Bu, bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. Napa-napa polè karo kèng orèng moncè', jhâ' Nabbhi Nuh andi' ana', ana' kafir ta' bisa èpabeccè' bi' Nabbhi Nuh. Nabbhi Muhammad nèka andi' majhâdhi', majhâdhi' ta' bisa èpasalamet sareng Nabbhi Muhammad. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan. Dhâddhi, Allah sè kasokan aparèng hidayah dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah. Yahdi man yasha, bhâkal aparèng petunjuk dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah. Mangkana ghulâ bân ajunan ngatèla orèng ta' bhâghus. Ghulâ bân ajunan ca'èpon ulama, èpakon ingkar kalakona, tapè èpakon nèser ka orèngnga. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ta' ollè mon ka orèng nèka pas bâji'. Apa-napa? Karna manossa nèka salamet ta' salamet sacara hakiko ka'dinto èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan bâji' ka orèngnga, polana andi' lako sè ta' saè, maka secara ta' langsung kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon ta' kasokan dâ' ka takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ro'-noro' ghulâ bân sampèyan nèka kasokanna Allah kabbhi. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka bâdâ sè èberri' renjhâng, bâdâ sè èberri' pandhâ', bâdâ sè èberri' lempo, bâdâ sè èberri' koros, bâdâ sè èberri' konèng, bâdâ sè èberri' celleng, bâdâ sè èberri' kèpa'. Kabbhi nèka kasokanna Allah. Bhender. Mon dâ-bâdâ kèng ollè messen, ghulâ, abu, messen Sahrul Khan lambâ' dhonganè. Abâ' tang, tapè kan manossa nè ta' ro'-noro'. Bâdâ sè dhâddhi orèng moncè', ghu toman mènta sampèyan è kanto nèka. Mè' kalowar è kanto, kasokanna Allah. Bhender. Ghulâ ta' toman mènta dhâddhi rèng Bhângkalan. Jhâ' dâ-bâdâ mènta ghulâ dhâddhi rèng Yaman, bâ, mè' dâ' dheng-ghâddheng. Mè' dhâddhi rèng Bangladesh ghulâ. Bangkalan desa. Nèka. Kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabbhi nèka dâri Allah, bân takdir Allah pastè bhâghus dâ' kaulâ ajunan. Pon, iman. Dengan apa semua yang gaib kaulâ bân ajunan parcajâ. Ka sowarghâ parcajâ, ka naraka parcajâ. Toman onèng, ta' toman onèng, hadirin. Kèng budiyân kaulâ bân ajunan, sè salamet bhâkal maso' ka sowarghâ, sè ta' salamet bhâkal maso' naraka. Lalu di surga itu diiming-imingi. Napa sowarghâ? Sowarghâ nèka kebbhun, hadirin. Mangkana, "Jannatun tajri min tahtihal anhar." Surga itu yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Sungainya bermacam-macam. Ada sungai madu, ada sungai susu, ada sungai coklat, ada air tawar. Dhâddhi songay nèka cem-macem, kèng coma è bâbâ bânnè cellot. Bâto marmer, makè coklat mon pas cellot, sapa sè ngènom? Aghili songay-songay. Mangkana ca'èpon lagu lambâ', "Sungai madu dan susu." Wis burung. Èla akopa' terrossaghi ko' la. Dhâddhi songayya cem-macem, hadirin. Songayya cem-macem, bâdâ songay aèng tabâr, bâdâ songay susu, susu malolo nèka, bâdâ songay coklat, coklat malolo, bâdâ songay maddhu, maddhu malolo sè aghili. Surga. Lalu ada perhiasan. Makanya, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Surga itu nanti, setiap sampeyan yang masuk surga, ibu-ibu, nanti akan diberi gelang. Gelang kaki, gelang tanang, sampeyan èparèngè kalong, wa lu'lu'a, dan mutiara-mutiara. Wa libasuhum fiha harir. Dan di situ nanti pakaian-pakaiannya dari sutra asli. Èberri' emmas, èberri' kalong, èberri' ghellâng, èberri' antèng, kalambhina sutra. Nèka kèra-kèra untuk rèng lakè' napa rèng binè'? Rèng binè'. Pas neng ayat laèn, "Hurum maqsuratum fil khiyam." Bâdâ bidadari-bidadari sè potè tèra'. Fil khiyam, èsabâ' è tempat-tempat è sowarghâ nèka. Untuk rèng binè' napa untuk rèng lakè'? Pahatanya sè binè'. Bidadarana kemma, ya? Bâ mon rèng lakè' èberri' bidadari, kan parlo bidadara. Hadirin, neng ayat nèka ta' ajellassaghi bidadara, sè bâdâ coma bidadari untuk rèng lakè'. La orèng binè' ta' ollè lakè budiyân. Bânnè saka'dinto. Manossa ka'dinto èparèngè ombâlân sasowai bur-leburrâ. Ternyata, ca'èpon sebagian ulama, kenapa kok tidak ada pembahasan bidadara? Kok yang ada itu cuma bidadari? Dan kenapa tadi kok ada, napa? "Yuhallawna fiha min asawira," gelang-gelang kaki, "min dhahabin wa lu'lu'a," dari emas dan permata. Ma' ta' padâ nèka. Ayat itu ditujukan kepada dua orang yang berbeda. Mon rèng binè', kor maso' sowarghâ sampèyan budiyân èghellângè emmas, terros èberri'i mutiara, kalambhina sotra. Mon rèng lakè', mon maso' sowarghâ, sampèyan bhâkal èberri'i bidadari. Ma' ta' padâ. Secara fitrah, rèng lakè' bân rèng binè' nèka bur-leburrâ ta' padâ. Rèng lakè', bur-leburrâ rèng binè'. Rèng binè', bur-leburrâ bânnè rèng lakè', sampèyan bur-leburrâ dhunnya, emmas, pèssè, angghuyan. Ongghuwân, Bu. Iyâ bâdâ, likulli syai'in mustasnayat, bâdâ pangecualian. Iyâ bâdâ rèng binè' sè lebur ka rèng lakè', iyâ bâdâ cè' leburrâ. Tapè secara fitrah enten, Ka'. Rèng binè' nèka makè nakal dâ' remma, mon marè alakè, bârâs. Mon tang kalompo' dhiyâ. Lo' patè nakal, andi' binè, pas ngatèla' rèng binè' raddhin, lorghâ sarong, Bu. Andi' ya? Ongghuwân. Mangkana mon lakèna sampèyan ngatèla' rèng binè' raddhin pas atolè, jhâ' ghighiri, normal lakèna sampèyan. Enten ongghuwân. Mangkana sowarghâ nèka rèng binè', mon maso' sowarghâ, enten bânnè èpadâbâri bidadari. Rèng lakè', rèng binè' ta' patè lebur ka rèng lakè'. Bur-leburrâ rèng binè' nèka dhunnya, Ka'. Emmas, ghellâng, pèssè, kalambhi. Rèng lakè', bur-leburrâ paraban. Èngghi mon ka dhunnya, enten ta' patè lebur rèng lakè'. Mon bâdâ rèng lakè' lebur ka dhunnya, nèka berarti lo' patè normal. Èngghi, secara fitrah nèka lho. Rèng lakè' ana mè' alako. Mè' ta' alako mon nyeng-nyeng bi' rè. Aslina rèng lakè' nèka enten andi' iyâ, ta' andi' iyâ. Bâk tennang. Kèng rowa ro. Mara, Ka', engko' bân kakè akabin ollè 5 taon, tèngghu rapè jhâ' ollè 3 bulân, tèngghu kalong haram enga' rantaya ketthang. Engko' bân kakè 5 taon ghellâng karo ghellâng karet, kerrèna, Ka', kan bânnè kakè engko' apa? Lerres ka'dinto kèya, ko'. Èngghi, Ka'? 5 taon, Ka', ana' andi' pa' lènca, kapan polè ghellâng, jhâ' kotang sèttong ta' èobhi sakalè engko' bi' jhâ'. Jhâ' dengan kotang potè, ghir-pèngghir tèghâ celleng kabbhi. Pegghâ ghi' sambung bân panèdhi, nè. Takèr napa, ko'? Mot-lomotan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi secara fitrah, secara fitrah mon nèka tennang-tennang. Mangkana rèng lakè' nèka sè alako pan andi' binè. Mon ta' andi' binè, nang-tennang, Bu, biyasa. Sè pentèng andi' sè èkarowa. Ngakan, ta' kèra ruwet rè pagghun ngakan. Carana ngampong. Bhunten, lakar secara fitrah sanèka. Rèng lakè' nèka bur-lebunna rèng binè'. Bânnè karo sè ngodâ makè sè towa. Padâ. Dalilla, kama qala Ida Laila fi awarihi. Akadhi dhâbuna Ida Laila è dhâlem awarana lambâ', "Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua." Dan memang laki-laki seperti itu. Mangkana istilah rèng lakè' nèka mata, orèng binè' mata, dâ' remma. Ta' padâ. Mangkana jhâ' ghetton, Ka' sampèyan. Mon bâdâ orèng binè' raddhin, lakèna ta' patè ghântheng. Arapa? Sè lakè' nya' pèssèna, jhu. Apa ongghuwân, Ka'? Pasoghi sampèyan, makè abinè empa'. Bisa. Ghântheng kèng ta' andi'-andi' pa-apa. Haram ta' endâ'. Bhender, Bu'? Ta' bhender kabbhi rè, Ka'. Dhâddhi laèn la karo bur-lebur secara fitrah. Bur-leburna rèng binè' bân bur-leburna rèng lakè' nèka ta' padâ. Mon rèng lakè' nèka bur-leburna rèng binè'. Mon rèng binè' lebur. Dhunnya, enten ta' patè lebur sampèyan. Nèka, bânnè rèng lakè' bur-leburna nèka. Dhunnya. Mangkana, seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya untuk seorang perempuan, sementara perempuan akan mengorbankan suaminya untuk harta. Laki-laki itu akan mengorbankan harta untuk seorang perempuan. Rèng lakè' makè andi' binè, pas selingkuh bân rèng binè' laèn. Ghemmet dhunnyana èbâghi kabbhi ka binè' sèttonga sè ngodâ'ân. Bhender? Èpatadâ' dhunnyana. Mangkana, Pak, ngoca' rèya. Ngakan karak, kakan bân kowa, nyang-manyang nangghâ' ka dâdâ, yâ. Mon sè malarat lambâ' bân sè towa, man-nyamanna neng-enneng bân sè ngodâ, yâ, ko'. Abu paham, mbâ' molè nangko' dhâggi' rèng. Macem bânnya' kejadian dinna' rè. Sapora ghulâ akantha hokom, dâ' ghulâ adâ' onèng ka sampèyan. Dhâddhi ta' langkong tako' sè padâ pa' ghulâ nèka pas sampèyan bâdâ tersinggung, sapora. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ èngghi. Enten, bhunten, bânnè niyat nyinggung bânnè, Ka'. Bânnè. Nèka nabrak nyamana, mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa. Sara'an dhâri nyinggung, rè. Yâ, biyasa jhâ' ghulâ tokang pècet, Ka'. Kan penceramah tokang pècet. Yâ, jhâ' nyamana pècet, yâ ta' nyaman, sakè' kèng mon èjâ-kajâ, insyaallah bârâs rohana dhâggi'. Dhâddhi nyaman ta' nyaman. Lakar bânnè kodhu nyaman èpècet, nèng. Sakè', kèng mon èjâ-kajâ, insyaallah bârâs. Allahumma sholli ala Muhammad. Apana mè' la nemmo sè èpècet abâ' sè ngo? Sè ngakènè kala' memori lagi padâ bina. Èkothèk sè ngallè kèto èkothèk, mon. Ta' la toron, po' èlang cèthak, ka sacara mriki. Toman ghulâ pidato, nèko ollèna pas cèthak èlang, karèghân lè'èrra tok. Sakejjhâ' èpècet, èpècet. Pala sèpa' jâ jâna. Lè, kecuali mon ghulâ manjheng toro'aghi, ju. Wah. Seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya untuk seorang perempuan, seorang perempuan akan mengorbankan suaminya untuk harta. Coba, sampèyan, mon lebur ka orèng binè' laèn, dhunnyana èbâghi kabbhi ta' kèra ghâressa. Makè mènta apa sè binè' sè èkaleburi paghun èbâghi. Sementara rèya, dinah makè lakèna ta' molè dhâri Malaysia, sè pentèng kèrèman lancar. Nama, makè lakèna èkapolong mon ta' andi' pa-apa. Dina makè lakèna tadâ', kor pèssè bânnya'. Bhender? Allah. Jhâ' pè-apè ngoca' ta' tao arapa kakè, yu. Sanèka, Ka'. Mangkana ètorot, sè lakè' makè dâgâ asèkot apa, ètorot makè ngalako mè' nèka sè penting. Apa adâ bân nèka? Mon nèka bhunten, hadirin. Ka dhunnya nèka ta' kèra èman. Kor kèng èkalèbu rèng binè', mènta napa bhâi èbâghi mon bi' rèng lakè'. Karena memang dimensi cara pandangnya agak sama. Berbeda. Jelas, jelas. Mangkana ketika maso' sowarghâ, ta' padâ sowarghâ nèka. Mangkana jhâ' atanya, "Kemma bidaddarina?" La karep bânnè bidaddari, sampèyan nèka bur-lebbhurrâ polana dhunnya, mangkana, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir." Binè', lakè', "Hurun maqsuratun fil khiyam." Disiapkan bidadari-bidadari. Bahkan ca'èpon Imam As-Sawi, rèng lakè' sèttong bisa abinè 1000 bidadari budiyân. Emba pas ngoca', "Wah, Allah. Wah, Allah. Mon sampè' 1000, jâ apa sè masa ngasè lebbâr, Cong?" Cècè. Pokok palèng maso' sowarghâ jhâ' sè lebbârân, Ka'. Asarongan bâri' jâlè ghâmpang bingkès ghu-lagghu. Mon rèya jhâ' ta' patè penting. Ta' osa sowarghâ, jhâ' makè è dhunnya lo' patè penting, bener. Èngghi, kan? Kan rèya sè penting ètto. Cara pandang dimensinya tidak sama, hadirin. Terro maso' sowarghâ kabbhi. Terro maso' sowarghâ, Bu'. Terro dhuli matè. Koca'na terro maso' sowarghâ. Maksoddhâ budiyân mon matè mandhâr maso', kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, Bu'. Mandhâr ghi' salamet, tekka hajhât, mandhâr bâdâ'â samporna. Ta' èngghi? Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè salamet dhunnya, salamet akhèrat. Amin. Allahumma. Makanya karena perempuan ka'dinto, hadirin, secara tabiat, sèttong lakè nèka cokop. Mangkana, è dâlem Islam, rèng binè' nèka bhunten ta' alakè duwâ'. Dan perasaan setianya laki-laki dan perempuan, oh, jhâu, Ka', nèka sè setia. Mon nèka bâk ta' patè, Bu'. Mon ghulâ setia. Selingkuh tiada akhir. Bengki. Mangkana rèng binè' ka'dinto, hadirin, èberri' sèpat tamburuwân sè cè' rajâna bi' Allah. Apa-napa? Karena ka'dinto cukup satu laki-laki. Mangkana pas ngupload status, rè mon sè lakè' wah awè'an polè ro. "Aku lebih senang kau sakiti aku dengan kejujuranmu daripada kau bahagiakan aku dengan kebohonganmu." Sapa ngoca' kiyu-kiyu, kiyu? Nèka lao' nèka. Mè' kal-akal ghulâ, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè partama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Pasèra orèng sè iman dâri orèng Moncè' Bârâ', orèng Moncè' Tengnga, Moncè' Tèmor, dan semua Moncè' yang ada? Jhâ' tako' bâdâ Moncè' laèn kèng ta' èsebbhut rowa, yu. Bâ' kan ta' tao è kanto ghulâ nèka, tako' bâdâ Moncè' Lao', tako' bâdâ Moncè' Attas, tako' bâdâ Moncè', tako' bâdâ Moncè'. Nèka kan ta' tao ghulâ. Jhâringan cem-macem, kan. Ghulâ setiap pangajiân biyasana ngabâlâ, ta' langkong ghi' ghulâ bulân ghi' ngallèya ka Paragâ'ân. Pas atanya orèng, "Paragâ'ân lao', Paragâ'ân dâjâ?" Èjâwâb, "Paragâ'ân bâbâ." Dhâddhi, mon la è dâjâ molèya ka roma ko', yu. Dhâddhi, makè padâ Paragâ'ân ta' padâ bân sè è Songennep è Bhângkalan nèka. Dhâddhi, mon sè è kanto Paragâ'ân lao' dâjâ, mon sè è Bhângkalan Paragâ'ân attas, Paragâ'ân èpècè' polè kamera. Enjâ' bâdâ apana kamera jâ, mè' pas kejjhâ' èpècèt sapècèt. Ngopo capo' èlang ghâmbhârrâ karè sowarana tho, dhika ta' nyagghu ap-sa'ap pon pas bâdâ sowarana dâ' orèng ajâ. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Bânnè coma iman ka parkara ghaib, tapè kodhu alaksana'aghi bhâjâng lèma bâkto. Iman, tè. Iyâ, Cong. Kaulâ bâ'na lakar lè kobâlâ jhâ' bâdâ naraka, bâdâ sowarghâ, bâdâ bân-akhèran. Abhâjâng, tè. Ah, jhâ' dhâng-kadhâng, Cong. Potton jhâ' la-pola. Dhâddhi kodhu kalako kabbhi nèka. Arapa ma' ghellâ'? Jadi, amanu wa amilus shalihat. Iman nèka lakona atè, bhâjâng nèka lakona bhâdhân. Duwâ' nèka ta' nèng pèsa, hadirin. Tidak diterima imannya orang yang tidak sholat dan tidak diterima sholatnya orang yang tidak iman. Kalau iman, harus sholat. Kalau sholat, harus iman. Mon duwâ' nèka ta' abhâreng, ta' ètarèma sareng ajunan Allah. Mangkana duwâ' nèka sè bâdâ adâ', "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum." Kalau sudah sholat, baru "wa mimma razaqnahum yunfiqun." Apa yang dimiliki, infakkan ke jalan Allah. Sè andi' dhunnya, sombhângaghi ka lan-jhâlân Allah. Iman, sholat, duwâ' nèka sè palèng poko', hadirin. Mon duwâ' nèka andi', jhâ' kobâtèr ghulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin. Masalah sè nomer tello' bân salanjutta, masalah kèng orèng cerrè' bân ta' cerrè', relatif, Ka'. Cerrè' nèka belum tentu pan ta' aberri' cerrè'. Bisa saja ta' aberri' bânnè cerrè'. Kèng èman, bhunten, bisa saja kèng lakar pèssèna dhiddhi'. Dhâddhi mon bâdâ malamal-lamal pas ta' aberri', belum tentu cerrè'. Bisa saja makè pèssèna bâdâ ka'dinto kèng sè èbâghiyâ pèssèna èkaparlo dhibi'. Sanèka lho. Dhâddhi mon urusan cerrè' nèka ta' èpangghi bi' orèng. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' ollè ngabâlâ orèng cerrè'. Lo ètemmo cerrè' ta' cerrè' nèka orèng, hadirin. Karna cerrè' ta' cerrè' nèka bânnè urusan dâri nyombhâng, tapè dâri atè. Majhâlân kardus sè kanto pas bâdâ soro aberri'. Cerrè' belum tentu. Bisa saja kassa' lakar ta' andi' pèssè sè èbâghiyâ. Atèna tako' ngoca', "Jhâ' andi'â bi' ko' èbâghiyâ kabbhi." Bisa saja lambâ'ân bân sè aberri'. Mangkana dinah ta' osa aberri' mon bâdâ kardus. Cocok mon dâ' iyâ, na. Dhâddhi ta' èpangghi, hadirin. Cerrè' ta' cerrè' nèka tergantung atè. Nèka cuma sebagai secara zahir saja aberri' nèka. Bisa saja sè aberri' nèka cerrè'. Bisa jadi. Terkadang sè aberri' bânnè kèng karna Allah. Kèng polana bâdâ mattowana pas masang. Bâdâ. Dhâddhi terkadang aberri' bânnè kèng karna lambâ', tapè karna maksod-maksod laèn. Ta' èpangghi, rèng lambâ' ta' lambâ' nèka ta' èpangghi, hadirin. Sè pentèng duwâ' nèka ghulâ bân sampèyan, iman bân abhâjâng, insyaallah ghulâ bân ajunan salamet. Nèka, mon cè' nèka pastè andi' kabbhi, nèka pastè iman kabbhi, pastè abhâjâng kabbhi. Mangkana ghulâ ghellâ' è adâ' ngabâlâ, ajunan sè hadir nèka pastè maso' sowarghâ budiyân. Amin, koyu. Allah, cengngeng. Èwa du'aaghi sowarghâ, pas lo akèdhep sè ngabâ sèngko' rè. Lagi pas lebur. Engkabin sakalè kok. Apa kèkèyan kangko' nè? Lah, iyâ, Ustad, bhâi, tadâ', yâ. Dari mana, Bu? Dari depan tadâ', yâ. Ta' langkong, Bu, nyaratat, nyaratat, yâ. Ètèmbhâng ngolok kè. Terros kè. Terros kè. Nah, nèka ca'na bapa' ghulâ pas sala. Ènggili' dâ' iyâ. Yâ alè' maksodda. Bu ghuru ghulâ sanèka, ghuru ghulâ mon ètanya'aghi, "Ka kamma'a, Kè?" Terro kadhâ' jâ' ennalè, bu ghuru ghulâ. Bu ghuru ghulâ. Ghulâ nèndhâ ca'na ghulâ santrè. Nah. Terro kadhâng, "Terros, Kè, terros, Kè." "Yâ, ayo, Lè'," ghuru. Lè'. Iyâ, alè' maksodda, yâ. Yu. Adhu, soro molaè kadâ', dâ' kadâ'. Torè, panitia, panitia, nèka nyarè'aghi sepeda, panitia. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Orèng-orèng sè atèna iman ka Allah bân ngalako bhâjâng lèma bâkto. Ma' abhâjâng, pastè iman, hadirin. Ta' mungkin orèng abhâjâng nèka mon ta' iman. Anapa? Karna orèng abhâjâng ka'dinto bânnè urusan dhunnya, tapè urusan akhèrat. Berarti parcajâ ka akhèrat. Ma' abhâjâng, Bânnè parlo pèssè, tapè parlo ghânjhârân. Ma' abahas ghânjhârân, parcajâ ka parkara ghaib, karna ghânjhârân nèka ta' peddhâng. Dhâddhi orèng sè abhâjâng pastè iman. Mangkana, tandhâna orèng salamet ta' salamet, sè palèng ghâmpang, solat. Sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah, fa idza shaluhat shaluha sairu amali kulli." Mon bhâjâng nèka bhâghus, maka amal sè laèn nèka pastè bhâghus. Apa napa sabâb? Karna sè partama, orèng sè abhâjâng nèka pastè iman. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ternyata ketika orèng nèka abhâjâng, amal-amal sè laèn nèka ta' osa ka akhèrat. È dhunnya noro' bhâghus ghârâ-ghârâ abhâjâng. Karna Allah sè adhâbu, "Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Orèng mon abhâjâng nèka ta' kèra endâ' kalakowan-kalakowan jhubâ'. Sehingga orèng sè alako jhubâ' nèka ca'èpon ulama dicurigai bhâjângnga ta' ètarèma bi' Allah. Mangkana mon bhâjâng bhâghus, amal sè laèn pastè bhâghus. Orèng mon bhâjângnga nèka paraddhu ka Allah, ta' kèra endâ' ngèco'. Orèng mon bhâjângnga bhâghus, ta' kèra endâ' azina. Orèng mon bhâjângnga bhâghus, ta' kèra la-nyala ka dhing orèng laèn sè bânnè ha'na, hadirin. Apa napa? Karna bhâjâng ka'dinto hubungan vertikal ka Allah secara langsung. Bân è dhâlem bhâjâng ka'dinto ca'èpon ulama merupakan sebuah pelajaran dalam sebuah kehidupan. Mangkana bhâjâng nè ghulâ bân sampèyan manjheng. Ketika manjheng ghulâ bân sampèyan èpakon ngadhep ka bâbâ ka pasojudhân. Napa artèna ca'èpon ulama? Sèra'a saos mon bâdâ è attas èpakon nèngalè ka bâbâ. Terro kadhâng pan bâdâ è attas èkaloppaè, jhâ' bâdâ sè è bâbâ. Abhâjâng. Mangkana abhâjâng nè kan makro, kan? Ngadhep ka adâ', ghulâ bân ajunan, lebbi pas bâdâ tolèsanna nèka èmakroaghi. Apa napa? Ampo maloppa mon ta' ngabâs ka bâbâ nèka. Mangkana bânnya' ghulâ bân sampèyan abhâjâng sambi nèggu' jhâm sè bâdâ tolèsan, "Mohon shaf dirapikan. Dhuhur jam 11.30." Itu kayak kaloppaè sè maca Fatihah ghârâ-ghârâ maca jhâm sè atolès, no. Makè sè binè' abhâjâng è bengkona, pas lakèna sè ngimami, pas kaos sè bâdâ bâca'anna. Kecap manis cap bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Mangkana, èpakon ngadhep ka bâbâ, hadirin. Dhâddhi, è lem bhâjâng nè ghulâ bân sampèyan ngadhep ka bâbâ. Tapè jhâ' mangkèn rèpot, mangkèn ngadhep ka bâbâ. Jhâ' mangkèn sajâdâna pas aghâmbhâr mangkèn. Pas aghâmbhâr Mekka, iyâ padâ mè' nèng bâllu' bâng-labâng, tong, duwâ', tello'. Mangkana mon salangkong saè abhâjâng nèka ngangghuy bhârâng sè polos. Kalambhina polos, lè ta' ganggu orèng laèn, sajâdâna polos, ma' lè ta' ganggu Ka'bah. Mon sajâdâna terlanjur aghâmbhâr, ngèbâ surban, lapèsè, ma' lè ta' aghâmbhâr. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ta' kèra pèkkèran, nondhu'. Mangkana bhâjâng nèka ada filosofi sebuah kehidupan. Mon bâdâ è attas, nèngalè ka bâbâ. Sè nomer duwâ', è dhâlem bhâjâng, kaulâ bân ajunan ka'dinto, anggota sè palèng tèngghi, dâi, èsabâ' dâ' ka tana ketika kaulâ bân ajunan ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patèngghi'i bân pamoljâi kaulâ bân ajunan, tapè è ajunan Allah kaulâ bân panjhennengngan nèka tadâ' arghâna. Mangkana dâi, Ka'. Dâi nèka anggota sè palèng molja è bâdân. Bhender. Kaulâ bân sampèyan mon kèng èseltè' tengnga ta' kèra ceremmet. Èseltè' bettès lo' kèra pegghel, kèng mon dâi èseltè'. Ceremmet ta' ceremmet? Ceremmet. Anapa? Kahormatan nèka. Tapè ketika è bhâjâng kaulâ ajunan èpasra'aghi dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi yang kita dapat pelajaran dari sholat, è lem bhâjâng nè kaulâ bân sampèyan kodhu noro' imam. Dhâddhi orèng bermasyarakat nèka harus ikut siapa yang menjadi pemimpin kita. Mangkana è dhâlem bab masalah fikih nèka, mon atanya, dâ' remma hokomma ngangghuy helm? Helm nèka sampèyan mon nyarè ayat, mangkèn sampè' kiyamat korang 3 arè ta' kèra bâdâ. "Alladzina yattakhidhunal hilma." Helm, adâ' helm nèka adâ' ayat Qur'anna, hadisnya tadâ'. È ngangghuy helm nèka hokomma wajib. Lho, ma' roma rombâr wajib, cè' è Qur'an tadâ'. È ayat tadâ', è hadis tadâ'. Maka, sajjhâm lan. Mènè kan dâi helm pahaho-haho nè. Maka kewajiban helm itu ketika ada perbuatan mubah dan itu diperintahkan oleh pemimpin, oleh imam, maka wajib hukumnya. Ibaratnya, èngghu neng bab istisqa. Ketika ada orang mau melakukan istisqa, mon imam sè nyoro apasa, wajib apasa nèka. Padahal pasa nèka bhunten ta' wajib. Kèng mon imam sè makon, pas dhâddhi wajib, hadirin. Maka nèka helm èpadhâghi bân nèka dhâggi'. Dhâddhi, kalakowan mubah ketika itu diperintahkan oleh imam dan ada maslahah, maka hokomma dhâddhi wajib. Jelas? Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem kaodi'ân kodhu noro' imam. Tapè sè kodhu ètoro', imamma kodhu bhendher. Mon imamma sala, mofaroko makmum nèka ta' ollè noro' ka imam. Bân imam kodhu endâ' èpabhendher. Dhâddhi bhâjâng nèka, mon imam sala, kan imam beccè' è budi. Mon lakè', subhanallah. Nèka mon imam sala, bâca la roma, mon pas maènga' sèngko', pas pagghun manjheng, batal bhâjângnga, hadirin. Dhâddhi imam nèka mon èpaènga' ketika sala, kodhu atoro' meskipun imam. Mon èpatoro', mon èbâlâi ta' atoro', batal bhâjângnga imam nèka. Mon lakè', kalabân subhanallah. Mon binè', sufikot, akopa'. Carana, tengngana tanang kacèr, gheppa' bân tabung tanang kanan. Sanèka. Bânnè, Pak. Lebbi. Aju'an andhu'-andhârâ nyamana mon dâi. Mon èpaènga' imam pagghun, imma kèng imam ta' ngèdhing, maka makmum wajib mufaroqah. Ini dalam sholat seperti itu. Dalam kehidupan kesehari-harian, sama kaulâ bân ajunan ketika dinto. Wajib mengikuti pemimpin. Selama pemimpin ngèrèng nyoro parkara kalakowan bhâghus. Selama pemimpin ka'dinto makon kasaèan, wajib kaulâ bân ajunan ato'at. Kèng mon pas bâdâ pangomoman-pangomoman, mon entar ka pasar ta' ollè ngangghuy kodhung, maka makè la imam ka'dinto ta' ollè toro', karna la tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Meskipun pemimpin wajib ètoro', kèng mon urusanna ka'dinto ma'siyat dâ' ka Allah, kaulâ bân ajunan wajib mufaroqah dâri imam, ta' ollè atoro'. Jelas? Mangkana, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." È dâlem bab masalah ka Allah bân ka Rasul, èberri' ati'u. Tapè mon masalah pemimpin nèka adâ' ati'u. Tapè langsung wa ulil amri. Apa napa sebab? Mon Allah bân Rasul nèka pastè bhender, sementara imam ka'dinto bisa saja dâlem kabâdâ'ân khilaf. Mangkana, ketika khilaf, torè pasènga'. Ketika lopot, kaulâ bân ajunan ta' ollè noro' sanèka. Jelas, jelas. "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sè nomer tello', ketika andi' rezeki kaulâ bân ajunan èinfakaghi, andi' kalebbiyan èsodakowaghi. Bân ternyata, hadirin, sodako ka'dinto bânnè coma masalah urusan akhèrat. È lem kobhur nèka ampon èparèngaghi ghânjhârân sodako. Makana Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an memberikan penjelasan bagaimana penyesalan orang-orang yang mati andaikan dia hidup lagi, andaikan ta' matè, sè èkalakowa ka'dinto asodakowa. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, jhâ' sakènga dân kaulâ ka'dinto ta' dhuli matè kaulâ asadaka'a, jhâ' ta' dhuliyâ matè ka masjid nyombhângnga, jhâ' ta' dhuliyâ matè ka madrasah aparènga, jhâ' ta' dhuliyâ matè ka yatim nyantunanna, jhâ' ta' dhuliyâ matè embu'ung èkabina. Ya kan bisa aberri' bân arè ka yatim mon embu'ung èkabin, Bu. Nomor empa'. "Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik." Iman, parcajâ dâ' ka kètab-kètab sè ètoronnaghi dâ' kaulâ ajunan. Parcajâ ka Al-Qur'an, parcajâ ka Taurat, parcajâ ka Zabur, parcajâ ka Injil. Percaya kepada kitab-kitab itu merupakan salah satu tandhâ kaulâ bân ajunan tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kaulâ bân ajunan makè iman, kaulâ bân ajunan makè abhâjâng, kaulâ bân ajunan makè la asodako, kèng mon mangmang dâ' ka Qur'an, hadirin, baik sabâgiyân otabâ keseluruhan atau satu ayat, ulama menyatakan sèra orèng sè mangmang dâ' ka Al-Qur'an, maka dinyatakan kafir. Karna kaulâ bân ajunan, dâlem permasalahan Qur'an nèka kodhu mutqin. Kodhu mantep atè kaulâ bân ajunan, Qur'an ka'dinto sadhâjâna dhâbu dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kaulâ bân ajunan kodhu amolja'aghi bahwa Al-Qur'an ka'dinto ta' padâ kalabân dhâbuwân-dhâbuwân sè laèn. Al-muta'abbad bitilawatihi, èbâca saos ampon ollè ghânjhârân napa-napa polè èamallaghi. Sè nomer lèma' sè terakhir, "Wa bil akhirati hum yuqinun." Orèng taqwa ka'dinto parcajâ dâ' ka akhèrat. Èawwali kalabân "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Dâ' ka parkara sè ghaib parcajâ, ètotop kalabân "Wa bil akhirati hum yuqinun." Parcajâ dâ' ka akhèrat, parcajâ dâ' ka naraka, parcajâ dâ' ka sowarghâ. Dâri ghaib abâli dâ' ka ghaib. Kaulâ bân ajunan ka'dinto berangkat dâri parkara sè ta' peddhâng, hadirin, èpabâli dâ' ka bârâng sè ta' peddhâng polè. Kaulâ bân ajunan lambâ' bâdâ è tabung embu', ta' jellas, ta' peddhâng. Ètèyopi nyabâ kaulâ bân ajunan, takdirra ètolès, adâ' orèng onèng è tabung rèng seppo nèka. Bahkan USG ampo kalèro. Èngghi, kan? USG lakè' kalowarra binè'. Ma' binè' dâ' koca'na lakè'. Iyâ, èrrep ngara lambâ' ta' èkatèla' èko. Sapa sè ngerrep? Mangkana, dhimèn nèka bâdâ sèttong kèyaè Jhâbâ Tengnga, hadirin. Nèka bâdâ sèttong orèng acabis, mènta asma polana rajina ka'dinto ngandung. È-USG, lakè' mènta asma. Bi' kèyaè nèka èbèrri'in asma binè'. Ghun dâ' nèka. Kapan lahir binè' ongghu. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, napa-napa polè, abahas sè zaman azali sè lambâ', è lem tabu' ngembu' bâ kaulâ bân ajunan nèka ta' onèng. Jhâ' lakè', jhâ' binè' ta' tao, kèng karo èmonce' biyasana pas ètoraè. Lakè' apa binè'? Tèngghu, mon tabu' ngloncong lakè'. Mon tabu' bunter binè'. È dimma bâdâ tabu' thak-kothak sè. È tabu' jâ la duwâ' jâ, mon ta' loncong ya bunter. Ta' onèng kaulâ bân sampèyan. Kan ta' onèng, ta' ghi? Sè dhâddhi sè jhâ' napa padâ ta' tao. Ro-moro la, pas jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, kalowar, odi'. Marè rembi' ngandung polè. Kan ta' onèng kaulâ bân sampèyan. Terkait masalah ana' nèka jhâ' ta' onèng. Èngghi. Ta' onèng kaulâ bân ajunan. Mangkana, berangkat dari parkara sè ghaib kaulâ bân ajunan abâli dâ' ka ghaib polè, iman dâ' ka akhèrat. Maka mon lèma' nèka kaulâ bân ajunan ngaghungè, ka'dinto ampon tandhâ kaulâ ajunan tako' dâ' Allah. Ketika kaulâ bân ajunan èkoca'aghi orèng sè tako' ka Allah, Al-Qur'an sè ajamin, "Inna lil muttaqina mafaza," kaontongan èkaandi' orèng-orèng sè tako' ka Allah. Samoghâ'â teppa' bân mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, parpanggiyân kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn mandhâr dhâddhiyâ parkara sè bisa anilai ibâdâ dâ' ka Allah, nambâi katako'an dâ' ka Allah, dhâddhi lan-jhâlân salameddhân ka Allah, sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat tekka hajhât. Allahumma. Tuan rumah, Bapak Abdul Latif, sareng Bapak Ramzi, sè mangkèn abâdâ'aghi acara maulid bân haul, samoghâ sadhâjâ sè èpakalowar dâri biaya sè bânnya' sareng Allah èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sè hadir dâri man-ka'dimman aparlowaghi, padahal mangkèn ka'dinto dâlem kabâdâ'ân bânnya' kalakowan, karna mangkèn ampon nambârâ', pon. Bhângkalan nambârâ'. Kanto bâdâ nambârâ'. Bâdâ nambârâ', alhamdulillah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon nambârâ' nèka kan musim lako, sèyang musim lako, malem cellep. Pas ghi' teppa' ka lem Jum'at polè. Nè'-binè' pas ngupload status, "Malam Jumat lagi, ya kena deh." Tapè alhamdulillah, ghi' bisa hadir semangat. Mandhâr hajhâddhâ sampèyan èpaghâmpang bi' Allah. Hajhât dhunnya, hajhât akhèrat. Amin. Allahumma. Bân mandhâr tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Sè lèma' nèka kèngèng hadirin. Bân mandhâr èkaandi'â kabbhi. "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun." Lèma' nèka mon èkaandi', ka'dinto tandhâ kaulâ bân ajunan tako' ka Allah. Mon la tako' ka Allah, Qur'an sè ajamin, "Inna lil muttaqina mafaza," ta' kèra burung polè, pastè maso' sowarghâna Allah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Bhunten ajunan, ngghi. Ajunan sè mokka' ghellâ'. Biyasana sè notop sè mokka'. Katempowan ta' noro' notop, ta' noro' mokka' mèlo notop ghulâ nè. Ta' ponapa ngèrèng, pas totop kalabân du'a èngghi. Mandhâr majlis ka'dinto ngèbâ'â barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعنا بكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء. رب اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح آباء وأمهات Bapak Abdul Latif bân sadhâjâ bângaseppona Bapak Ramzi sè ampon atèngghâl dhunnya. وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النيران وعتقا لهم من النيران. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل حسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora sadhâjâ, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi, ghi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.